Malawi Today. Oyendetsa chisankho la MEC, zikomo kwambiri chifukwa cholowa mpulogalamu ya Tiuzeni Zoona lero lino. Zikomo kwambiri kuti mwatipatsa mpata kuti tiauze Amalawiso zoona pamene tikukonzekera chisankho cha pa 16 September. Tangotsala pafupifupi mwezi kuti chisankho chimenechi chichitike. Zokonzekera chisankho ngati bungwe loyendetsa chisankho chimenechi tingati zili pati? Tinene kuti munatatsala ndi masiku 23, ngati ndisakulakwisa, kuti tifike pa tsiku loponya voti. Ndi pofika tsiku la lero mtunda watha, tingamaneneri kunjaku kukuyamba kuonekera kuti tsiku lalilonse tiponya chisankho. Nkhani zambiri kukonzekera ngati Malawi Electoral Commission tamaliza. Chimene tikudikira apa ndichokuti awa amene akuthamanga pa ground amalize kampeni pa 14 September 6 koloko mmawa. Kampeni ikutha 6 koloko mmawa, ndi tipemphe anthu onse kuti azaonetsetse nthawi imeneyi ikakwana 6 koloko pasapezeke wina wamanena kuti iyayi, pali zuwa la Mulungu pamakhala msika, kandi palozu la Mulungu pamakhala msika, ndiye nkutenga zigumbagumba nkumakayimba penepo, "Voterani wakuti wakuti." Iyayi, zakhala nthawi yadutsa. Chonde, umenewo ndi mlandu. Kuponya voti ndi 16 September 6 koloko mmawa mpaka 4 koloko masana. Pamene kuchokera lero kwafika nthawi imeneyo, ndoti Malawi Electoral Commission tili ndi zokonzekera zamkati. Ntchito yopulinta ma ballot paper ili mkati pamene tikamba pano, akhala akufika mdziko muno tsiku lililonse. Kwinako ndoti tayambako ma training, anthu ophunzitsanso anzawo nkhani za chisankho. Komanso kwinaku ndikuti talowa pa ground kukaphunzitsa anthu, atsogoleri onse, za pa tsiku loponya voti. Ndiye kufikira lero tinganene pano mosopa ngati Malawi Electoral Commission kuti imene tayambitsa zinthu zathu, sitikuona china chilichonse chotijejemetsa kuti pa 16 anthu angakanike kuponya voti. Ndiye kumbali yathu takonzeka, komanso tifuna mbali zinazo zikonzekerenso, chifukwa chisankho chikhale chopambana sili zimene Malawi Electoral Commission yokha ikupanga, komanso uyu analembetsa kaundula la voti azatuluke ndi kukaponya voti. Tibwerere ku amene analembetsa voti imeneyi. Mwina tiyambire ndi kuti limene japapita kanthawi ndithu, pali ena ziphaso zawo zinasokonekera, ena anamwalira kumene. Zimene zimazilongosola? Zikomo kwambiri. Tikudziwa kuti kuchokera pamene tinalembetsa kaundula la voto kwafika lero, ndikuti ena mwachitsono anatisiyadi. Tilikanike kuti tachotsa mkaundula la voti chifukwa chokuti death registration m'Malawi muno ndi ndondomeko yoti idakalibe kuti ikhazikitse bwinobwino. Anthu, munthu akamwalira samakanena pena, mwina kungokhala, ndi sizimatifikanso ife kuti tichotse munthu ameneyo mkaundula la voti. Koma pali ndondomeko yokuti wina aliyense sangakaponye voti m'malo mwa munthu wina aliyense amene analembetsa mkaundula la voti, kaya anatisiya, akudwala, kaya anachokapo, kaya mwa njira ina iliyonse iyeyo wakanika kukaponya voti, kaya akudwala ndi akutuma mwana kapena wina wamkulu, kaya ndi sister, brother, kuti wandiponyeni voti. Ayi ndithu. Moti ndondomeko zanu zokhwima ndithu kuti ine sinakalembese, koma malemu achimwene anga anakalembesa, singatenge chovotera chawo ndikukaponya voti? Ndondomekozo zathimitsidwa kuti ngakhale mutakhala kuti ndinu amapasa ofanana, amene amati identical twins, simungaponyerane voti, chifukwa timadziwa tena anthu akakhala kuti afanana amatha kulenga wina ID anzake ndikupita pena pake kankukalandirira subsidy kandi ukatani. Koma uku kuchisankho uku sizikutheka, chifukwa chokuti ulendo uno mwakafika pamalo oponya voti, pa desk yoyambirira penipeni pene timati identification desk, pamene paja mumapeza kaundula wa Malawi Electoral Commission wamakhala wapepala. Pamakhala kaundula muwiri, ndipo kaundula amene akakhalapo, woyamba amakhala ogwiritsa ntchito a Malawi Electoral Commission, wachiwiri timapasa azipani ndi oyimira ma independent candidate kuti nawonso azitsimikizira. Mkaundula muja mumakhala nkhope yanu, dzina lanu ndi ma details anu onse amene munalembetsera mkaundula voti. Ulendo uno popatula kaundula amene, taonjezeraponso step ina kuti tayikapo makina. Makina amene wandamene tikatchula kuti biometric voter verification and identification device. Cholinga ndichokuti tikhwimise kuzindikira ndi kutsimikizira kuti uyu amene wabwera kuzaponya voti ndi yemweyo amene analembetsadi mkaundula wa voti. Ndiye mukakafika pene paja, mukayika chala, kungoyika chala, makina aja akaonesera kuti awa ndi amadaliso Phiri, nkhope yawo ndi iyi, kuonesanso nkhope yanu, ndikuonesanso center imene munalembetsa, constituency yake ndi ma details anu onse. Tikatero ndoti takutsimikizirani kaundula wa voti. Ndoti akutsimikizirani pa makina ajaso, amkaundula wa pepa aja akutsimikizirani, ndikutsimikizirani kuti munalembetsa mkaundula wa voti. Kukuchitika pawiri, kukuchitika pa makina, kulinso kuzindikirani mkaundula wa pepa. Choncho ngati wina angapezeke kuti watenga ID ya munthu wina, ngati munthu amene analembetsa mkaundula wa voti kwina, chongoyika chala, ngati amafuna kuvota za munthu wina, ndiye zina yake likatuluka kuti awata ankhala afuna abweresa ID yawo, koma ndi aujeni, sanalembetse pano, analembetse wakuti. Ngati simunalembetse mkaundula wa voti, mwakayikaso chala, makina aja akanenaso kuti awa sanalembetse, awa sangaponye nawo voti. Komanso ngati mwaponya voti kale, kuti mubwerenso kachiwiri pamwanjira otani yaukhuluku payonyengerera anthu, pamapanga katangale ndi anthu, sizingatheke, chifukwa makina amene usakambika wakangofika penepo uyika chala, akachinena kuti awa padaliso Phiri, awa anavota kale, asavotenso. So zikuthandizira ngati ikhalenso mavuto amene timakhala nawo pa tsiku loponya voti, chifukwa timakhala ndi anthu ena amene amakhala kuti mwina analembesa ndende, mwachitsanzo pa Ndirande Primary School, koma muona kuti pa tsiku loponya voti apita pa Ndirande Community Hall. Pene paja ndikukavotisa kuti nalembese, nalembese, kwasaka mkaundula wa pepa chosapeza, pamene ndi makina akangoyika chala, zizikaoneseratu kuti ayi, ndongakhala kuti analembetsa, kulembetsa analembetsadi, koma sanalembese pano, analembetsa center yakuti yakuti. Ndoti kathaso kuwathandizira anthu otero kuti ayi, pitani ku center yanu yolondola. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndinafunsa choncho, ndinakusendera kuti mfurukuze kwa kanthawi kuti mwina anthu amvetsetse, chifukwa pamakhala nthawi zina zinthu ngati taonapo zinthu ngati mtukula pa khomo, kuti anthu ndithu kulembetsa kawiri, ena kulandira kawiri, kuchita beat the system. Ichi ndi chisankho. Mwatsindika bwanji pamenepo kuti voti imodzi, munthu mmodzi? Apopo ndi tatsindika ndithu. Choyamba muzoti tinali ndi ntchito yakalembera wa voti. Titalemba, tinamtulutsa kaundula uja kuti anthu amuyang'ane, anthu abwera zang'ane maina. Tinamtenganso, tinampereka kwa azipani. So far zonse zinaoneka kuti zili bwino. Ndipo pofika pa tsiku ili, kuwumba kaundula wathu wa voti, tikugwiritsa ntchito zala zimene zimathandiza kuti, chifukwa zala sizifanana, ngoti ngati wina walembetsa kawiri, chimodzi chiyenera kuchotsedwa ndikuyikidwa kumbali. Ndiye palibe amene angakhale kuti analembetsa kawiri, katatu, angakaponye malo awiri, atatu, ayi, chifukwa kwinako tinadulako kale. Komanso pa tsiku ili ndoti tizikamutsimikizira wina aliyense kudzera mu chala chake. Akayika chala chija, tatsimikizira kuti uyu waponya voti, analembetsa pano. Amene ndoti makina aja akampanga mark kuti waponya kale voti. Kuti akabwerenso munthu yemweyo adzaponye voti sizitheka, chifukwa makina aja akana. Kuti apite padera lina kuti akaponye voti sizikatheka, chifukwa makina aja akaonesa kuti uyu analembetsa kwakuti, andisa akapezekanso mkaundula wapepala wakumenekoko. Ndi apapapa okha Malawi atikhulupirire, tathinisapo kwa basi. Palibe wina amene angapezerepo amadulira aponyengerera kugwira ntchito, ngakhale wowalemba ntchito kuti agwire ntchito aka yawo yokunyetsa anthu voti, atakhala kuti aganiza kuti iyayi, mwina timuthandize munthu woti sanapolembetse mkaundula voti aponye voti, sizikatheka, chifukwa makina aja akakana kuti awa sanalembetse mkaundula wa voti. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Pali ena okuti analembetsa, koma chovutira chawo kapena khadi yawo inasowa mwanjira ina, nanga sipapita nthawi. Amene mukwathandiza bwanji pa tsiku limeneli? Anthu onse amene akubwera kuzaponya voti, Timalimbikitsa kuti abweretse chiphaso chawo cha voti. Chiwakanika, abweretse chiphaso chawo cha unzika. Chiphaso cha unzika siumboni kuti munthu analembetsa mkaundula wa voti, koma chimangothandizira kusaka dzina lawo mkaundula wa voti, chifukwa choti anthu amatha kubwera, "Ayi, ene nalembetsa pano Madalitso Phiri," inu kumasakala Phiri koma osalipeza mkaundula wa voti kuja, osadziwa kuti iwowo adalembetsa Madalitso Phiri Banda, mmoti muzikuyang'ana la Banda. Ndi mavuto ngati amenewa ndi system imene takhazikitsako. Kuphatikiza iwo amene chiphaso chawo chasowa, tingwapempha kuti azanyamuke, azapite kumalo amene analembetsera voti. Akakafika akabonera kuti, "Ndabwera imwe, chiphaso changa chinasowa," osavutikanso kuti zina lanu ndani ndani. Akangoyika chala chawo pamakinaja, tikakhala kuti tazindikira kale kuti awa ndi aujini. Kazindikira basi, kwalwa kuponya voti. Posachedwapa Nyumba Malamulo anayitanitsa mwapadera kuti kumane chifukwa cha lamulo lina limene limakakonzedwa kumeneko, limene pandikhulupira pano mwina pa president sanalivomereze kuti likhale lamulo, koma linapita kumeneko. Lamulo limene lija, tangoti tambasulirani momveka bwino, likumasula ndani ndi ndani, likutanthauzanji? Zikomo kwambiri. Nditengerepo mpata ndisanalimasule lamulo limeneli kuti kuchitira ena andimvetsetse bwinobwino. Wina aliyense amene analembetsa mkaundula wa voti akaponya voti kumene analembetsera kapena kumene anapangirako transfer. Pa tsiku loponya voti kulibe ma transfer, ndi chonde lidzakhala tsiku la holiday, tikonzekere kupita kumene tinalembetsera. Koma lamulo limene ladutsa ku Palamenti likuyang'ana anthu amene azakhale akugwira ntchito yachisankho pa 16, ndipo akagwira ntchito ku madera ena kutali ndi kumene analembetsera, kuti aloledwe kuponya voti ku dera limenelolo. Ndi anthu awawa, awa alipo magulu atatu. Gulu loyamba ndi ogwira ntchito ku Malawi Electoral Commission, amene ndinganena permanent komanso a temporary, amene timalemba kani ma presiding officer, kani ma polling clerks ndi ena onsewo. Amenewo ngati tatumiza ku dera loti sikumene analembetsera, azakhala gulu la anthu oponya voti pa 16 September pa center imene atumizidwa kukagwirako ntchito. Ndisanapitirire, nditsindike kuti izi zidzapindulira okhawo amene analembetsa mkaundula wa voti. Sikuti angatengerepo mwayi kuti, "Iyayi, popeza ndikugwira ntchito yachisankho, ndiye ndilowerera ndikaponye mkaundula wa voti," ayi, chifukwa choti pazakhalanso kuti tikupatseni kalata ija, titsimikizire kuti munalembetsa mkaundula wa voti, komanso kumene mukaponya votiko ayi akakutsimikizireni monga ngati wina aliyense amene akubwera kuzaponya mkaundula wa voti. Gulu lachiwiri ndi achitetezo. Ndi ndikati achitetezo, ndikunena a Malawi Police, a Malawi Defence Force, immigration, prison, pakabwerekera ena ku forestry kwina, amene tawatenga kuti akagwire ntchito ndi a Malawi Electoral Commission, ndi amene ati akaloledwe kukaponya voti, komanso akaponya voti pa polling station imene tawatumizewo kuti akagwirepo ntchito. Sizoti munatamtumiza munthu kuti kakhale pa polling station ku Ndilande, ndi aganiza kuti, "Ayi, sanapite, ndingodutsira kaye ku Nkolokoti ndikaponya voti kumeneko, kenako ndizipita ku Ndilande," ayi. Akukaponya voti pa polling station imene tatumiza kuti akagwirepo ntchito. Ndiye nditambasule bwinobwino penepa, chifukwa choti pa tsiku lachisankho pali anthu ambirimbiri amene amakhala kugwira ntchito ma department aboma, malingananso ndi kufunikira kwa ma department awo. Koma ngati ntchito zawozo yatumiza si Malawi Electoral Commission, sizoti angazabwere nkuzanena kuti, "Ine ndimagwira ntchito yakuti yakuti kuchokera ku department yakuti yakuti, ndiye ndifuna ndiponyere voti kuno," ayi. Lamulo lachimvemvemve kuti anthu amene atumizidwa ndi Malawi Electoral Commission. Choncho ngati wina akuperekeza adindo ena kukaponya voti kwina, sangakafike kumene kuja kuti, "Yayi, ndimaperekeza abwana akuti akuti kusaponya voti kuno, ndinanenso ndiponyere voti pano," ayi. Kukulembera chikalata nthawi yoisanafike kuti awa tatumiza uku ndi uku, sizidzathekabe? Iyayi, ayi. Lamulo lichita mwachimvemvemve kuti anthu amene atumizidwa ndi Malawi Electoral Commission. Ndiye ma department ena amene amakhalanso ndi antchito awo kapena akhala kugwira ntchito zosiyanasiyana pa tsiku lachisankho, ndi udindo wawo. Kuonetsetsa kuti ayika ndondomeko kuti anthu akumene akuatumiza, choyamba akhale kuti ayikidwa kufupi ndi kumene analembetsera, ndi cholinga chokuti akaponye voti ndi kukapitirira kukagwira ntchito zimene angakhale kuti afunika kugwira ntchito pa 16. Gulu lachitatu ndi ma monitor azipani. Ndi apa adindo osati mvesese amene angazaloledwe kuti aponye voti pa polling station osati kumene analembetsera ndi ma monitor amene tayitanitsa pano kuti tipaseni mayina. So Malawi Electoral Commission inauza zipani komanso ma independent candidate kuti atipase mayina a ma monitor awo pofika pa 31 August. Ndi ma monitor awa ndi amene akayikidwa pa polling station kuti ayi, tikapita pa Ndande Primary School, polling station 1 pakakhala akuti akuti, polling station 2 akuti akuti, awiri awiri awiri. Amene aja ndi amene angapasidwe mpata wokuti aponyere voti, koma sakakuponyeranso voti kwina kulikonse, akuponyera voti pa polling station imene mwatiuza kuti zina azakhala pamenepopo, osati kuti angakasankhiso kukaponyera voti kwina ndikumabwera bwino kumene atumidwa kuti akagwire ntchito, ayi. Apa atimvetsetsenso chifukwa choti Malawi Electoral Commission sikuyitanitsa mayina ochokera ku zipani ya mayina a ma monitor oyendayenda. Ulendo uno kulibeko ma roving monitor. Ndengati kungakhale kuti zipani zimene zake zili ndi dongosolo, kazayika matimu awo panga supervise, dongosolo limenelo silikutikhuza ngati Malawi Electoral Commission. One, two, anthu amenewo ayena akaponya kaye voti kwina kumene analembetserako ndikumakagwira bwino ntchito zinazo. Three, anthu amenewo asafike pamalo oponyera voti. Chonde atsogoleri, usatengera udindo wanu, ngati zina lanu silinaperekedwe ngati monitor wachipani pa polling station, musakapezeke mukuyendayenda kuzungurazungulira ma polling station. Usatengera udindo wanu, kandi na secretary general, kandi director of election, kandi vice president, kandi president wachipani, chonde musakapezeke mukuyendayenda ma center kumazungulira zungulira Ndipo akusupervise. Monitors ulendo. Kulibeko. Ah, ena amanena kuti chabwino, tiwafuna kuti tikaperekere zakudya kwa monitor anu. Ngati mukufuna kuperekera zakudya kwa monitor anu, chonde mukayime 200 meters away from the polling station, ndi mukamuyitanise monitor anuyo, mukampase zakudya, koma osati kufika pa polling station kandi anyamata ma bouncer kandi mapaki anu ndikumagawa, ayi, chonde, tinolandiridwa. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Tifike tsiku loponya voti, chizachitike ndi chani? Kuponya voti ndi kuwerengetsera ndi mumuja mmene zinachitikira zisankho za mbuyomu. Nakambapo za makina amene tayika. Makina amene aja ndi ongomuzindikira munthu kuti uyu ndi amene analembetsadi mkaundula wa voti, ndipo mkaundula wa votimo alipodi. Akangokuzindikirani, ndikuti mukuchoka mukupita desk ina imene mukukanyika chala chanu cha mkombaphala chakumanja mu inki. Mukachoka penepo mukuyamba kuponya voti. Voti mukuponya voti pochonga pa ballot paper. Palibe makina ena aliwonse omati ayi, mukachongera pa makina, ayi, mukuchonga pa ballot paper. Ballpoint tikayika konko. Ngati mukufuna, kabweretseni yanu, ife tilibe nazo mlandu, koma musabweretse pensulo ya makala. Mukachonga ya president ndikuponya. Mukatero mukatenga ya MP, ndikukachonganso ndikusaponya mballot box. Mukatero mukatenga ya kansala, ndikukaponyanso mballot box. Mukuchonga ndikuponya mballot box. Chonde, wina aliyense akuyenera kukavotera pa onse maudindo atatu akupikisana. Mulibe ufulu wosankha kuti ndikufuna president yekha, ayi. Chonde Amalawi, chonde Amalawi, mukuyenera kuponya voti pa zisankho zonse zitatu: president, MP, kansala. Mukatero Pamenepo mupitiriza kwinaku, koma pakhala pali mpungwepungwe, mukudziwa, kwa nthawi yayitali yakaya ndikusamvana pa nkhani ya kugwiritsa ntchito ka machine ya Smartmatic, tingotero, kuti mufuna mudzagwiritse ntchito poponya voti penipenipo ndipo thamangisa ndipo tumiza zotsatira. Ndimafuna timve pamenepa kuti mugwiritsa ntchito makina povota ndipo tumiza zotsatira kupita ku tally center. Zoma kwambiri, ndifotokozere chonchi. Nakamba za mmene munthu akuponyera voti pa polling station. Muona kuti pamene ndatchuliramo palibe paliponse pamene pali makina. Akamaliza kuponya voti madzulo, akutsegula ballot box pa polling station yomweyo. Ndoti ngati polling station ndi mzere, ngati sukulu ndi anthu olembetsa 6000 imene lili, ngati Chimwankhunda LA ndi analembetsa kani 3000, ndoti pakakhala mizere 5. Ndoti mzere uliwonse wa mizere 5 umenewo, aliyense akuwerenga mavoti ake. Akamawerenga, akuwerenga ndi anthu. Palibe kuti atitenga makina kandi imene amapengera mbanki kuja, kutenga ndalama zanu kuzika pa paparrrr kuwerenga. Aa, palibe. Akuwerenga ndi anthu ndipo ama sizichitika, ndipo amawerenga imodzi imodzi ya mavoti jalese kumatsimikizira iyi voti idi ndi apitirani Phiri, iyi ndi apitirani Tambala, iyi ndi akasimu aubi, choncho ndikumalizisa onse. Akamalizisa, akusayinirana. Ndipo pano chonda malaya kundimva, Nsanje tuchitipa, Nkhotakota, Mchinji, amene mukakhala ma monitor, mukuyenera kutenga kope ya ma results pa polling station. Wina aliyense akuyenera kutenga. Palibe zokuuzani kuti awaperewera ena anu ndeyi, ayi, ayi. Wina aliyense amene akuyimira chipani, mukabwera awiri awiri, ndoti mmodzi wa inuyo ayenera kutenga kope ya ma results. Wina aliyense oyimira chipani atenge kope ya ma results, akapereke kumene atuma. Kope ina tizakhoma pa polling station. Tikatero, tikunyamula ma results aja physically ali mu tamper evident envelope kupita nawo ku constituency tally center. Anthu andimvetsetse pamene. Ma constituency center avomera paja ana nkhani pa chisankho chinapita anachitana. Chisankho cha 2020 kunalibe, cha 2019 analiko, koma chifukwa choti 2019 anapangidwa popanda lamulo lolankhula kuti pakhale ma constituency tally center, ndi chifukwa chake tinakhala ndi mavuto. Koma ma constituency tally center ulendo uno ayikidwa lamulo, moti pamene ndikunena pano tidzakhala ndi ma constituency tally center 289, ndipo chipani kapena candidate wina aliyense amene akupikisana nawo, tamuwuza kuti ayike ma monitor awiri pa constituency tally center, cholinga chokuti ma results aja akamachoka pa polling station, akamabwera pa constituency tally center, nawonso akhalepo kumayang'anira mmene tikuwalandirira, chifukwa chakuti pa constituency tally center ndi pamene patakayambire kuwonkhesera. Ndiye ndikuti kuti kuponya voti palibepo makina, kuwerenga mavoti amene aponyedwa palibepo makina. Tikakafika pa constituency tally center, pamene tikuyamba kuwonkhesera kapena kuphatikizira kuti awapeza bwanji kuchokera uko, awapeza bwanji kuchokera uko, pamene paja ndi pamene atakapeze makina, election management device imeneyo. Ntchito yake ndi kugwiri kupangira scan komanso kulowetsera mu system ma results amene abwera ndikumapeza ku national tally center. Ndi apazoite kuti ma results aja akamabwera kuchokera ku polling station, akubwera ndi munthu physically, akuapanga present pa constituency tally center. Kupatula constituency summary ikachitika ayamanyo, akatera akamaliza pa constituency, akapanganso nawonso kuti kusayinirana ndi ma monitor amene ali pa constituency, kugwirizana kuti constituency muno pa MP zayenda chonchi, pa president zayenda chonchi, pa makhansala zayenda chonchi. Ma results amene aja ma monitornso akatenganso makope awo. Wina aliyense amene ali pa constituency tally center akatenga kope yake ndikumapitanso kumene kukapereka kumene anawatuma. Tikatero tikupita pa district. Pa district akalandira zonse zimene zachokera ku polling station, zimene zapangidwa pa constituency tally center. Pa district po akapanga summary ya president. Popanga summary ya ma president, tikakhala ndi ma councils 36, ndekuti ma monitors amene akakhale pa council akasayiniranso kuona kuti oyedi ma summary amenewa ndi olondoladi, pophatikiza ma results a ma constituency onse amene ali mboma limeneyo kapena council imeneyo. Akatero akasayinirananso, ndi zimene zija akazitumizanso ku national tally center. Komanso akanyamula zina zilizonse zimene zalandiridwa, ndikuti kuchokera polling station, kuchokera pa constituency, ndi zimene apanga. pa district kuzinyamula physically kuzibweretsa ku National Tally Center. Ku National Tally Center, commission ikalandira zonsezo ndikuziunikira, ndikuzifanazira, ndikuona kuti okay, zimene zabwera physically ndi zimene zili mu system zikufanana, ndikulengera zotsatira. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Tsiku lovota, mwati ulendo uno ndikuyambira 6 koloko mpaka 4 koloko, general election yoyamba kuchita zimenezo. Pali madera ena, ma polling station ena amene analembetsa anthu ambiri. Ndikupatsani chitsanzo, ngati Chirimba ero iye ndikaona mukaundulamo 12,000 people, onsewo azavota from 6 to 4? Mwafunsani funso labwino limenelo. Tili ndi masenta ambiri ngati Chirimbawo kumene kunalembetsa anthu ambiri, ndipo mwakafika pamalo ngati Chirimbani, Chirimba area school, anthu 12,073, pamenepo tili ndi mizere 21, mizere 21, ndikuti wina uliwonse sukadusira anthu 600. Sizikusiyana kwenikweni ndi senta ina imene kungakhala kuti munakwalembetsa anthu 590, chifukwa kumenekoko kukakhala mzere umodzi. Nde logistic yathu imene tayipanga ndiye kuti mzere wina uliwonse ukupanga zake. Ndipo paChirimba ngakhale kuti panalembetsa anthu ambirimbiri, koma pakakhala mizere yokwanira wina aliyense, ndipo mzere wina uliwonse sukadusa anthu 600, chimene chikutanthauza chakuti chofunikira anthu akangoyima mzere wolondola. Mzere umenewu sukhala ndi burden chifukwa choti pala analembetsa anthu ambiri, ayi, ndi ofanana ndi kwina kulikonse mmene analembetsera anthu. Olondola nde ndi uti umene? Akakafika pamalo ngati Chirimbawo, mizere 21, akayang'ane zina la bambo awo. Ndiye timalemba polling station 1 mwina A mpaka D, polling station 2 E mpaka F, polling station 3 G mpaka L, nkumapitiriza mpaka kumapeto. Ndiye chimene timafuna choti anthu ayang'ane zina la bambo awo. Ngati zina lako la bambo ako liyambira mwa, ukakhale pamzere umene uli mkati mwa ma alphabetical order amenewo, osati kuti ukakhale mzere woyambirira, ukafika poponya voti zina lako silikapezeka kuti lili pa mzere umenewo. Ndiye tipemphe pano kuti ngati musakudziwa mzere woyima, chonde funsani ogwira ntchito wa MEC. Pala anthu amene talemba ngati ma usher, ntchito yawo izakhala woonetsetsa kuti anthu ngati amenewa aliyense wayima mzere olondola. Ndi anthu asadandaule. Lathu ndi pempho kuti azangopita kumalo oponyera voti mu nthawi yabwino, ndipo tili ndi staff yokwanira posatengera chiwerengero cha anthu kuti chachuluka bwanji pa senta imeneyo. Aliyense akathandizika bwinobwino. Pofika 4 koloko, atati anthu osabwera, ifeyo Malawi Electoral Commission ndiokonzeka kuonetsetsa kuti ina aliyense waponya voti. 4 koloko yakwanira ali pa mzere. Tinaona anthu ayolembesa ija chinadula machine, anadula basi, osalolanso wina aliyense. Povota zikakhalanso choncho? Tifotokoze pano kuti tikubwerezanso, kuponya voti ndi 6 koloko mawa mpaka 4 koloko masana. Ili lizakhala tsiku la tchuti. Chonde anthu tisazambe kupita kuminda, tisazambe kayendera odwala, tisazambe kakwera mphiri kukapemphera. Pa choyamba mwadongosolo muzapite kukaponya voti. Ngati kungachitike kuti pofika 4 koloko pakakale anthu ena panzere, anthu amenewo malingana ndi lamulo sangabwezedwe, athandizidwa kuponya voti, angakhale akhale ochuluka motani, kandi 100 kandi 150 panzere umenewo. Ngakhale zokayikitsa kuti pozafika madzulo tingakhale ndi anthu ochuluka chonchi, chifukwa mzere uliwonse takupasa maximum ya anthu 600. Anthu amenewo sakabwezedwa, koma chimene tingapange, titizapange chakuti tizatenga munthu wa MEC amene ali mu uniform ndikukamuyika kumapeto kwa mzere. Amene azibwera, munthu amene atakhale kale pa mzere kutchinga, sangaloledwe kujoyina mzere umenewo ngakhale pakhale anthu ochuluka motani. Ndipenaso nguledi tikazamva anthu athu kuti ayi, ife tinapita kukaponya voti, atibweza, koma anthu ena anali akuponya voti. Nthawi zina mavuto ake amakhala ngati amenewo, afika mochedwa. Ndiye tisunge nthawi ya 4 koloko, tisazapange zomadikira kuti zuwa likamakalowa ndiye tikaponya voti, ayi. Koma wina aliyense amene 4 kuyeza kwandinumba mzere adzaponya voti, koma ofika 4 kuyenda kwana sadzapololedwa kuponya nawo voti. Popaliza penipena mavwiro, bungwe la MEC lokonzeka motani kuchititsa chisankho chimenechi mwachilungamo, mwa fair, komanso moyesetsa kuti chilichonse chikutsata lamulo? Zomwe kwambiri takhala tikunena, chiyambi kakhala kunena kuti china chilichonse tipanga according to law. Ndimuona kuti muchina chilichonse tikutsatira lamulo. Pamene tikupita kukaponya voti, tipemphe anthu kuti tamba kale kusuntha bata ndi mtendere, tiye tipitirize kuti chisankho chizakhale chabwinobwino. Pena tikamapereka maganizo kapena ndemanga, tiziyang'ananso kwambiri kuti lamulo likunena chani. Ndiye ngati chinthu chingakhale chokoma bwanji, koma ngati lamulo lisakuvomereza chimenecho, Malawi Electoral Commission sipanga. Tathokoza kwambiri chifukwa cha nthawi yanu, Asangwani Mafulirwa, mneneri wa bungwe la chisankho la MEC, chifukwa cha kubwera mpulogalamu imene ya Tiuzeni Zoona lero lino. Ese nathokoza kuti napezeka mpata woti tizakambepo zoona. Pameneponso kumvera ndi pamtsiriziro wa pulogalamu yathu yalero Tiuzeni Zoona, omwe timalankhula ndi mneneri wa bungwe loona za chisankho la MEC, Asangwani Mafulirwa. Kuchokera kwa ine Madalitso Phiri, mawu anzanga onse kuno, ndingoti kufikira nthawi ina, mwakoma nonse.